Menažerija, Antun Gustav Matoš. Vuk, hijena, lisica i slon, a u oku kraljevskoga lava tinja pravog veličanstva slava. Pala veličina, to je on, rob i martir, ko Napoleon. Pored lava tigar grozno spava, nosoroga boli zub i glava. Dočim panter skače, strašan klaun. Očajne i tužne ove zvijeri sve su, urlaju od glada da se kosti tresu. Samo huncut majmun, cinik kao prase, ne znajuć lupež što je tuđa tuga, bolima se tuđim bezbožnički ruga, praveći ko đavol paklene grimase.